traigo un truco rápido con el iPhone para saber un poquito más de vuestras mascotas. Simplemente debemos seleccionar la fotografía en cuestión. Aquí veréis que la i de información sale con unas estrellas. Esto significa que hay información adicional disponible. Voy a hacerlo con mi gatita porque la rescaté hace un par de meses y quería saber qué raza era. Y aquí me sale que es Maine Coon y gato doméstico. No puedo tener más información de esto. Me parece muy curioso y es algo que le veo muchísima utilidad. Además de animales, también lo podéis hacer con plantas, con lugares, con un montón de imágenes de las cuales queráis tener mayor información. Si os ha gustado este truco, dejadme un like aquí abajo.